Bienvenidos a este espacio dedicado a la docencia Scout, la cual tocará en cortos episodios el legado de Baden-Powell, fundador de los cultos. Nuestro tema de hoy en Fogata 3, convirtiéndose en Scout. El uniforme Scout se parece mucho al que usaban los hombres a las órdenes de Baden-Powell, los alguaciles, en el África del Sur. Aquellos pensaron que era cómodo y útil y protegía contra el tiempo. Por eso lo he escogido como uniforme para los Scouts. Con pequeñas alteraciones, el uniforme original Scout ha sido adoptado por todos los Scouts del mundo. Por supuesto que en los climas extremos ha habido necesidad de modificarlo, de acuerdo a las estaciones, pero en conjunto las diferentes naciones de los climas templados se visten igual. Algunas nuevas asociaciones han cambiado los colores de los uniformes, pero el concepto inicial permanece. Comenzando por la cabeza está el sombrero. Está formado por un sombrero de color caqui, de alas anchas, que constituye una magnífica protección contra el sol y la lluvia. Se le conserva en un lugar con la ayuda de una agujeta de zapatos anudada en la frente sobre el ala y que pasa por la nuca. Esta agujeta es muy útil de diferentes maneras cuando se está de campamento. El sombrero lleva 4 marcaciones hacia adentro y que guardan simetría. Enseguida viene la pañoleta, doblada en triángulo con la punta sobre la espalda. Cada tropa tiene un color diferente de pañoleta, como el honor de la tropa está ligado a la pañoleta. Deberá conservársela limpia y arreglada. Se le conserva unida a la garganta por medio de un anillo hecho de cuerda, metal, hueso o algo por el estilo. La pañoleta protege el cuello de los rayos del sol y puede ser utilizada de muy diversas maneras, como vendaje o como cuerda de salvamento. Los usos de la pañoleta son muy diversos. Por ejemplo, hablemos ahora de la camisa Scout. La camisa Scout debe ser amplia y no hay nada más agradable que ella con mangas enrolladas, aunque tenga mangas largas en un momento determinado y por necesidad. Todos los Scouts se enrollan las mangas para obtener mayor libertad de acción, pero también como señal de que están prestos a cumplir con su divisa, solamente se las desenrollan cuando hace mucho frío o cuando el sol les puede quemar los brazos. En tiempos de frío, la camisa puede usarse con otras prendas más calientes, las cuales se llevarán bien encima o mejor debajo de ella. Los pantalones cortos son esenciales cuando se ejecuta un trabajo rudo o se escala, se excursiona o se acampa. Cuestan menos que los largos y son más higiénicos que los pantalones de montar o los ordinarios. Dejan las piernas en mayor libertad y proporcionan ventilación. Otra ventaja es que cuando el piso está húmedo se puede andar sin medias y ninguna de las prendas de vestir se humedece. Las medias se sostienen por medio de ligas con puntas verdes que asoman por debajo de la vuelta de ellas. Personalmente considero que los zapatos más apropiados que las botas, pues proporcionan mayor ventilación a los pies y por lo tanto disminuyen el peligro de los enfriamientos y las grietas originadas por la humedad de las medias o el reblandecimiento de los pies como consecuencia de las botas ajustadas. El uso del uniforme, el equipo Scout se distingue por su uniformidad. Constituye actualmente un lazo más de la hermandad entre los muchachos de todo el mundo. La corrección en el porte y la elegancia individual del Scout honran nuestro movimiento y demuestran el orgullo que se siente por ser Scout, por serlo, y el orgullo que se siente por su tropa. Un Scout desidioso, desaliñado en el vestido, puede, por el contrario, traer descrédito al movimiento ante los ojos del público. Si me mostráis a un individuo así, os diré que no ha asimilado el verdadero espíritu del escultismo y que no se siente orgulloso de ser miembro de esta gran hermandad. Ahora hablemos del bordón Scout, que es un aditamento útil del equipo Scout. Personalmente lo he encontrado de valor inestimable al atravesar las montañas, caminar por terreno y especialmente en trabajos nocturnos en el bosque o entre la maleza. Por otra parte, si se graban en él signos de
que representan otros tantos eventos, el bordón gradualmente se convierte en un registro y un tesoro para el Scout. El bordón Scout es un palo fuerte de más o menos la altura de vuestra nariz, graduado en centímetros y decímetros para en un momento dado poder tomar mediciones. El bordón es útil para multitud de cosas, tales como construir una camilla, conservar a raya una multitud, saltar una zanja, medir la profundidad del río y conservarse en contacto con el resto de la patrulla en la oscuridad. Si sostenéis el bordón con ambas manos horizontalmente, podrá servir de escalón a otro scout que desee escalar un muro alto y quien a su vez podrá tender la mano para luego ayudarte a subir. Varios bordones podrán servir para construir un puente ligero, una cabaña, incluso un mástil para un bote. Existen muchos otros usos para el bordón. De hecho, pronto aprenderéis a echar de menos vuestro bordón. Si tenéis oportunidad, labraos vuestro propio bordón, pero recordad que para ello antes debes obtener permiso de tu guía o tu jefe de grupo. Pues muchas gracias y te esperamos en nuestra próxima emisión.